الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха вай пайхамар хьолаш дуьйцуш хьадогӀуш дара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, نسيانه, пайхамар хьолаш дийцира вай, цунна гӀайгӀане вахар, цунна оьгӀаз вахар, цунна къамел, иштта кхидӀа а дӀахьур ду вай, тахана вай дуьйцур ду نسيانه, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вицвалар бохуш долу хӀума. ТӀаккха адаманна Дала чудиллина ду вицвалар бохуш долу хӀума. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла: «إنما أنا بشر مثلكم أنسى كما تنسون». Со шу санна адам ду, со а вицло, шу дицлуш ма-хиллара, аьлла. Цундела вицвелла хӀума дечу стага Дала цунна къа дӀаайдина ду-кх, вайна ма-хаъара, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الله قد تجاوز عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه». АллахӀ Дала сан умматан гечдина ду гӀалат валар, тӀаккха гӀалат валар, по ошибке дина долуш долу хӀума, тӀаккха намеренно а доцуш. Вицвалар, иштта цаьрга принудительно тӀе ницкъ беш, нуьцкъала дайтина долу хӀума а. ТӀаккха иштта хьал ду, цундела вицвалар пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и вицлуш хилла цхьадолу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха Ибн Хьаджарс баха: «وزعم بعض الأصوليين وبعض الصوفية». Цхьаболу усулиюнаш, цхьаболу суфисташа хӀун аьлла: «أنه لا يقع منه صلى الله عليه وسلم نسيان أصلا». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а вицвалар цхьанна агӀор я дуьненан хӀуманна тӀехь, я цхьанна агӀор дан а дац цунна, аьлла. «وإنما يقع منه صورته ليسن», аьлла. Цуьнгара дузуш дерг вицвелча санна сурт ду иза, но вицвалар дац, аьлла цара. Ибн Хьаджара боху: «وهو قول ضعيف», иза гӀийла дош ду иза, баха. ТӀаккха иштта хьал ду. Вицвалар иза хӀора адамаца долуш хӀума ду иза. Вицвалар бохуш долу хӀума. Делахь и вицвалар пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь доьзна дац дин дӀакхачадарца. Дала вахьйу доссийна, и дӀакхачо аьлча, и дӀакхачадо цо. ТӀаккха Дала шега доссийна долу аят запомнить до цо. Цул тӀаьхьа и уже дӀакхачийна даьлла. Хьалхалчий наггахь аят дагара догӀу цунна, юха Дала дагатосу цунна, иза цхьа кхечо доьшучу хенахь дагадогӀу цунна. Ӏайшат дуьйцу: «قالت: سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يقرأ من الليل في المسجد». Пайхамарна цхьа стаг хезира буьйсанна Къуръан доьшуш маьждиг чохь. Пайхамар элира: «يرحمه الله», Дала къинхетам бойла цунах. «لقد أذكرني كذا وكذا آية». Иштта-иштта аят дагадаийти-кх цо суна. «كنت أنسيتها من سورة كذا وكذا». Эцу суратера и аят дицдинера суна, аьлла. Иштта хьал ду. ТӀаккха, ну, ши бехкам бу, пайхамар кхидолу адам санна вац вицваларгахьа, именно хӀокху хӀуманна тӀехь. Дин дӀакхачор агӀора, Ибн Хьаджарс баха, дин дӀакхачийначул тӀаьхьа дицло цунна цхьадолу хӀума, хӀора адаман дицлуш ма-хиллара цхьадолу дош, масалан, аятах. ШолгӀа бехкам: «أنه لا يستمر على نسيانه», и вицваларра, иза вайна санна продолжаться ца до цунна. «بل يحصل له تذكره إما بنفسه وإما بغيره». Цунна я шен Дала дагатосу цунна иза, шен дагадогӀу цунна, я цхьа кхечо, я кхечунна царна дагадогӀу цунна. Иштта хьал ду. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу аяташ наггахь дицлуш хилла. Ӏабдуллах бин Ӏумара баха, пайхамар ламаз дира, аяташ дийшира цо. Цхьадолу аяташ эццехь, «فلبس عليه», то есть, «لبس عليه» бохург ду, «التبس واختلط عليه». То есть, эделира цунна кхечу аятца, то есть, ламаз доьшучу хенахь. ТӀаккха шаьш ламаз дина девлча Убайе элира пайхамар. Уже ша гӀалат ваьлла дагадеана цунна: «أصليت معنا», тхоьца ламаз дирий ахь? Дира, элира. «فما منعك أن تفتح علي؟» ТӀаккха мича хӀумано юхатуьйхира хьо суна и дагатасарх? И дицдина долу аят или ийна долу аят, и дага хӀунда ца тесира ахь шена, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта ламазехь а вицлуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Наггахь, масалан, диъ ракаӀат динчул тӀаьхьа пхоьалгӀа ракаӀате хьалавогӀуш хилла. Цул тӀаьхьа тидам беш пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьалавеаний хоуьйтуш хилла сахьабаш тӀаьхьахӀиттина болу. Именно вицвалар. Амма шеко и хилла яц пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазехь вообще шеко бохуш долу хӀума хилла дац цунна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вицвеллачу меттех ду, ши ракаӀат дина малхбуза ламазе, салам делла хилла цо. Диъ ракаӀат долчуьра виц а велла, ши ракаӀат дина, салам делла цо. Цул тӀаьхьа иза дагатесина цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу сахьабичо аьлла: «Ай Делан элча, ламаз дацдинера, Дала дацдина вайн ламаз, я хьуна дицделлера?» Ткъа пайхамарна шена и дицделла моьттуш ца хилла, я шен полный дина моьттуш хилла цунна. Ткъа пайхамар дехьа-сехьа хьаьжна, деха ши куьг долуш хилла и сахьаби, Зульядайн олуш. Цо дуьйцург бакъ дуй, элира кхечу сахьабашка, иштта ши ракаӀат дина салам делира ша? Делира, элира вокхара. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьала а гӀеттина, кхин ши ракаӀат тӀе а дира цо. Ши ракаӀат тӀе а дина, дан ма-деза шен сужуд дина, тӀаьхьара аттахьият дешна, хӀума а дина, цул тӀаьхьа вицваларна сужуд дира цо. Иштта ламазехь вицвалар хуьлуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта аттахьият а дицдина пайхамара, хьалхара аттахьият. Делкъа ламазехь и дицдина хьалагӀеттина хилла иза. И дицдина хьалагӀеттина, цул тӀаьхьа ши сужуд дина цо, ша и дицдинчул тӀаьхьа, кхоалгӀа ракаӀате хьалагӀеттичи, шен ламаз ма-дарра дӀа а до, и тӀаьхьара аттахьият дешна ваьлчи, шиъ сужуд дина цо. Сужуду сахӀв олу цунах, вицваларан сужуд. ТӀаккха цигахь хьагу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хьал цунна нислуш хилар наггахь ламазехь, и цунах хьукм хьан билгалдолу вайн, Дала хьукм билгалдо вайн. То есть иштта хьал вайна тӀе а хӀоттийча, вай хӀун дан деза ламазехь? То есть и хьал билгал ца хилчи, хӀун дан деза хуур дацара вайна. Я хӀинца хууш ду вайна, масалан, аттахьият дешна хьо хьалагӀеттичи, кхоалгӀа ракаӀате хьалавахча, юха ваха ца хуу хьо, хьайн ламаз чекх а доккхий, вицваларан сужуд до ахь. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вицвелла делкъа ламаз дан, делкъа ламаз хьалхара суннат дан. Вицвеллачул тӀаьхьа, цундела малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа дина цо и суннат доькъуш дерш. Ткъа иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и суннат оццул чӀогӀа лардеш хилла. Иштта Лайлатул-Къадр буьйса йицйина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха йийцарехь а доккха пайда хилла. Дала билгалдаьккхина вайна иза тӀаьххьара 10 дийнахь хилар. Билгал муьлхха де ду, билгал ца доккхуш. Иза Делера хьикмат ду, хӀунда аьлча 10 буьйса вай ларъеш, Лайлатул-Къадр буьйсе кхача гӀертача, вай къахьегарна. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рузба ламаз динчул тӀаьхьа, рузбан дийнахь доӀийн жоп хуьлуш йолу хан, иза а йицйина меттиг ю. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттинчу хенахьа пайхамаре, и хан маца ю аьлча, пайхамаре: «إني قد أعلمتها». Дала шена и хан хаийтинера, «إني كنت قد علمتها، ثم أنسيتها», цул тӀаьхьа йицйина суна. «كما أنسيت ليلة القدر», Лайлатул-Къадр хан йиц ма яра, то есть точный день, точный муьлха де ду, и диц ма дара. Ӏиракъис баха: «ولعل ذلك يكون خيرا للأمة». Иза умматан дикох долу хӀума ду. ХӀунда: «ليجتهدوا في سائر اليوم». Долу дийнахьа нах и рузба динчул тӀаьхьа и доӀа деш, алсам цу тӀехь къахьегийтархьама. Иштта пайхамар ала ма-аллара: «وعسى أن يكون خيرا لكم», аьлла. Иза шуна дикох ду шуна, аьлла. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сагӀа дӀадала дезаш долу, ша ламазехь волуш иза а дицдина хилла цо, иза ламазехь волуш дагадеана цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дага ма деана, ша ламазера ваьлча, омар дина иза сагӀа дӀадекъа аьлла сиха. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Иерусалиме вигинчу хенахьа, и Байтул-Макъдис цхьадолчун куьцаш дицделла хилла цунна. Цул тӀаьхьа Дала и маьждиг ма-дарра цунна хьа а гойтуша, цу къурайшаша хаьттина долчу хаттаршна жоп далийтина цунна. Пайхамар боху, ша Хьиджр олучу меттехь а волуш, къурайшо шега хаьттира: «Хьо буьйсанна Дала Маккара Макъдисе вигина хилчи, Палестине вигина хилча, Байтул-Макъдис муха дара?» аьлла. ТӀаккха чӀогӀа гӀайгӀа хилира шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀунда аьлча цхьадолу хӀуманаш ша дицдина, мел долу маьждиге и цуьнан описанешка хьоьжуш ма ца Ӏийний, цхьадерг шена гинарг а дицделла. ТӀаккха и чӀогӀа гӀайгӀане вахара ша оцу хӀуманна. «فرفعه الله لي أنظر إليه». Цул тӀаьхьа Дала и маьждиг шена айдина шена хьагайтира иза боху. Оцу маьждиге шен хьажа а хьожуш. «ما يسألوني عن شيء إلا أنبأتهم به». Цара цхьа а хӀума соьга хатта ма ца хоттура, ас цунна жоп деллий бен. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул доккхачу дийнахьа иза, Исраъ, Маккара Байтул-Макъдисе вигна иза. Цигахь, масалан, ламаз деш пайхамар шена хьалхаваьлла и меттигехьа, цунна и маьждиган тӀе бӀаьрг хӀоттийна, цунна мел йолу описанеш ларъеш, иштта хьал ца хилла цунна. То есть иза кхечу даккхий долу хӀуманаш занят хилла иза, мокъаза хилла иза. Цундела къурайшо хеттарш дан буьйлабелла, тӀаккха и маьждиг эццехь муха дара, хӀара хӀун дара аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала пайхамарна и маьждиг ма-дарра хьа а гайтина, цара мел хоттуш долу хаттарна жоп далийтина пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и вицвалар бохуш долу хӀума пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедогӀуш хилла иза. Делахь вай ма-аллара, цунна вицвалар продолжаться деш ца хилла, Дала дагатосуш хилла цунна. Я цунна шена дагадогӀуш хилла, я кхечунца хӀума, кхечуьнга хьажа дагадогӀуш хилла цунна. И цхьаъ ду, шолгӀаниг дин дӀакхачорехьа, эццехьа дицлуш ца хилла цунна. Дала тӀедоссийна долу аят дӀакхачо аьлла, масалан, и дицделла дуьтуш ца хилла цунна, дуьсуш ца хилла цунна. Эццехь Дала и вицвалар дӀадаьккхина ду цунна. Иштта пайхамар хьолашаха таӀаджубуху, иза пайхамар тамаш бар хӀуманах. Тамаш бар, цецвалар бохуш долу хӀума ду-кх иза. ТӀаккха цхьадолу адам тамаш бича шен хьекъалах вухе, цхьа хӀума хуьлу-кх, иштта ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна цецвалар Дала лардина цунна и цецвалар, гуттар цхьа вай санна, цецбевлла цхьа ваха эгаш, иштта хӀума а доцуш. Уравновешенность ю, син, тӀаккха синтем болуш, син паргӀато йолуш, делахь хӀума тамаш беш хилла цо. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала до Сидратул Мунтахьа олуш йолчу метте стигала лекха хьалаваьккхинчул тӀаьхьа, цигахь инзаре долуш долу хӀуманаш гина, тахана вай хӀокху дуьнен чохь гина а доцуш, и гича вай, масалан, хьере хила я хьекъал доцуш ваха эга там болуш долу хӀуманна, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эццехьа шен дегӀан хьекъал чуьра ваьлла, ваха ца воьжна иза, и хьекъал чуьра ваьлла, тамаш бина дукха, и тамашо цецваьккхина, хьера ца ваьккхина иза. Цкъа а шена гина а доцуш долу, я вайна гина а доцуш долу хӀуманаш шена гарна. «ما زاغ البصر», боху пайхамар. Дала вуьйцу хенахь, бӀаьргаш дӀасахьийзадора цо, то есть дехьа а хьоьжуш, шехьа а хьоьжуш, цхьа цецдаьлла адам иштта хуьлу-кх. «وما طغى», Дала шега омар дина долчу хӀуманал а дазо ца хададора цо. Ойла, оццул лекха стигала хьалаваьккхина тахана вайна хӀуманаш гичи, вай акхадевлла, цецдевлла дара. Нах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш бина, тамаш бар хилла, амма дазо хадор ца хилла цунна тамаш барах, цунна цецвалар хӀуманга. Цхьа хӀума доккха хеташ, цхьа хӀума хаза хеташ, тамаш беш а хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дуьненан хӀуманах а, хӀокху дуьненан хазаллашах а тамаш беш вацара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀокху дуьненан хӀуманах цец ца вуьйлура иза. وكان صلى الله عليه وسلم لا يتعجب من زخرف الدنيا ومظاهرها الخادعة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш ца бора хьуна, цец ца вуьйлура хьуна и дуьненан хазаллах а, хӀокху дуьненан цхьа хьалха хьагуш йолуш йолу, вай Ӏехош долчу хазаллах, цунах цхьа а тамаш ца бора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен асхьабаш оцу хӀуманна тӀехь кхиабора цо, хӀокху дуьненах Ӏеха ца баларна тӀехь. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цхьа совгӀат делла хилла, я кӀади, масалан, хӀума еана цунна, даре хӀума. Цунна асхьабаша цу тӀе куьйгаш хьоькхуш, цунах цецбеш, хӀара ма кӀеда ю, ма дика ю хӀара бохуш, тамаш беш буьйлабелла уьш. Пайхамар аьлла: «أتعجبون من لين هذه؟» То есть хӀара кӀади кӀеда хиларх тамаш бо аш? «لمناديل سعد بن معاذ خير منها أو ألين», аьлла. Ялсаманехь Дала МуӀазан делла долуш долу гата, Иза хьуна гӀолехь ма ду, кхул кӀеда ма ду иза аьлла. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьненах цара тамаш беш долу хӀума эхарт ойлан тӀе дӀахьажийра иза. ХӀара тамаш бан хӀума дац шуна аша аьлла. Цундела вайна гира-кх, иштта хьалакхиийна болуш болу сахьаби РибӀий ибн Ӏамир, Рустум олуш волу Перси пачхьалкх хьалхаваьлла стаг хилла иза. И волчу чу ваханчу хенахь, муха чу вахана иза? Иза гуттара шен кечвелла хӀара тӀеэца, вогӀуш посол ву аьлла тӀеэца. ТӀаман цхьа барт бан гӀерташ хилла, кхуьш дӀавохьара хӀара важа аьлла Рустума. Гуттара чӀогӀа шен мажлис кечйина, дашо кӀадеш, тӀаккха даре кӀадеш, тайп-тайпана жовхӀарш, массо а хӀума охьаехкина цу чу, оццул чӀогӀа хаза кечйина, дешех, масала, маьнга бина, хӀокху дуьненан хазаллах и цецваккха гӀерташ, чӀогӀа кечам бина ма хиллий Рустум. РибӀий ибн Ӏамир шен тӀехь стом бедар йолуш, шен шаьлта а долуш, шен хьаэцна турс йолуш, шен йоц жима йолуш йолу говр тӀе а хиъна хьавеара иза. Эцу говраца, эцу цо йина йолуш йолу, эцу йоккхачу хӀусам, эцу вайшло, эцу замок тӀехь чу вахара иза. Цунна эцу тесина болчу куза тӀе хьала а йоккхуш и говр. Цунна тӀехь ваӀа а воьссина, и дӀа а йихкина, цигахь долуш долу цхьадолу даккхий гӀайбанаш цига дӀа а йихкина. Шен цамзанца, шен копьёца, иштта и копьё лаьттах а Ӏуьттуш, цунна и йолу кӀадина шен гӀайбанаш этӀа а деш, цу юкъа дӀавахара и цунна тӀе. Ша эцу хӀуманах цхьа тамаш беш воций, эцу хӀуманна мах шена гергахь боций дӀахоуьйтуш. Иштта дӀавахара. Иштта бара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхиийна болуш болу сахьабаш. О дуьненан хӀуманах тамаш ца бора пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьненан хӀуманах нах тамаш бан буьйлабелча а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт хӀуманца дустий цига дӀахьовсабора уьш. Иштта Абу ХӀурайрата дийца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа нахана тӀе а вирзина, элира цо: «Цхьа стаг шен етта, шен бежан лаьллина воьдуш вара иза. Эцца базар юккъехула. Эцу стага яхьа а яхьна, эцу бежанна тӀе хӀума туьйхира цо. Эцу бежан юха а дирзина цу стаге, элира цо: „إنا لم نخلق لهذا، إنما خلقنا للحرث“, аьлла. Шаьш хӀокху хӀуманна кхоьллина дац, ахьа шайна тӀе хӀума етта. Шаьш лаьттана оха дан, лаьтта аха кхоьллина ду шаьш», аьлла. ТӀаккха и ладугӀуш болу сахьабаш элира: «سبحان الله، بقرة يتكلم», аьлла, то есть тамаш беш, «СубхьаналлахӀ, къамел деш хилла и цо», аьлла. Эцу бежанис къамел дина цо, аьлла. Пайхамар элира: «فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر وما هما ثم». Ас а ийман дуьллу цунца. Абу Бакар, Ӏумар а ийман дуьллу цунца, аьлла. Абу Бакар, Ӏумар цигахь воццушехь, цаьршинна цӀарах а элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча оццул хьалакхаьчна хилла цаьршинна ийман. Цигахь ца хилча, пайхамарна хаьара и шиъ а, эцу хӀуманах тешар вуй, цара тамаш бина и хӀума юхатухур доций. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьадисехь кхидӀа хьахадо иза, иштта къамел дина хиларра барзо. Нах цец а бовлуш цунах. Иштта барзо къамел дина олуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга билгалдоккхуш. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хоттуш хилла шен сахьабашка, цхьа тамашийна хӀума, цхьа цецволуш волу хӀума шуна гиний олий, хоттуш хилла цо. Царна цхьа цецволуш хӀума дуй аьлла. ХӀунда цаьрца къамел дархьама, цаьрца къамел, диалог ярхьама, хӀун дара шуна гинарг, хӀун тамашийна хӀума гира шуна олий, хоттуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мухӀажир хӀордан тӀехь бахана болу нах хьабаьхкинчу хенахь Хьабашатера: «ألا تحدثوني بأعاجيب ما رأيتم بأرض الحبشة», аьлла. Хьабашат латтана тӀехь Шайна гина долуш долу тамашийна хӀуманаш ца дуьйцу ас шена аьлла. ТӀаккха эцу кегийрхоша элира: «Дуьйцу, хӀай Делан элча, цхьана дийнахь тхо хевшина долуша, цхьа йоккха стаг, цу керист динехь йолуш йолу, церан динехь йолуш йолу йоккха стаг, дӀайоьдуш яра иза, шен корта тӀе йиллина кӀудал йолуша хих. Цхьа жима стаг тӀехволуша, цо и дӀатеттира и зуда. ДӀатеттича и охьайоьжира, цунна и коьрта тӀе йиллина хилла йолу кӀудал кагъелира цунна. Цул тӀаьхьа йоккха стаг хьала а гӀеттина, цуьнга дӀа а йирзина, элира цо: «سوف تعلم يا غدر», – аьлла. «Хьуна хуур ду хьуна кест, оцу къематдийнахь хуур ду хьуна, хӀай кӀилло», – аьлла. «إذا وضع الله الكرسي», Дала шен курси охьа а диллина, «وجمع الأولين والآخرين», хьалхарнаш, тӀаьхьарнаш ша берриш схьагулбинчу дийнахь, «وتكلمت الأيدي والأرجل بما كانوا يكسبون», куьйгаш, когаш къамел дан дуьйладелча, шаьш дина долу хӀума эцу куьйгаша а, когаша а хьахор ду къематдийнахь. «فسوف تعلم كيف أمري وأمرك عنده غدا». ТӀаккха хуур ду хьуна, сан а, хьан а хьал цу Далла гергахь муха хир ду кхана аьлла. Пайхамара элира: «صدقت، صدقت». Бакълийна иза аьлла. «كيف يقدس الله أمة لا يؤخذ لضعيفهم من شديدهم». Дала муха сийлахь дийр ду, муха цӀандийр ду уммат, и нах, и къам, шайн гӀийлачунна тӀе а хӀоьттина, шайн чӀогӀачуьнгара чӀир ца оьцуш болу. Цуьнгара хьакъ хьа ца оьцуш болу. Цундела иштта пайхамар тамаш бина хӀуманах хӀун ду? Делан къинхетам, цуьнан дика, цунах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ألا تعجبون كيف يصرف الله عني شتم قريش ولعنهم؟» Тамаш ца бо аша, АллахӀ Дала цу къурайшо суна етташ йолу еппарш, суна олуш долу неӀалт соьх муха дӀахьовзийна уьш? «يشتمون مذمما ويلعنون مذمما وأنا محمد». Пайхамарах музаммам олуш хилла цара, عليهم لعائن الله. ТӀаккха иштта пайхамар музаммам ву бохуш, то есть емал хилларг ву бохуш, еппарш йора цара, неӀалт олура, а со Мухьаммад ма ву олура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шена хуьлуш хӀума ма дац, цара хьахийна волуш волу стаг ша ма вац олий. Иштта Дала шена еппарш ярх дӀахьовзийра иза боху. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала ларвира иза. Иштта пайхамара тамаш динчу хӀуманах ду АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, къематдийнахьа Дала мел чӀогӀа хьесап дийр долуш ду адаманна а, жинашна а аьлла. Пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана дийнахь хенахь Ӏаш волуша, шиъ уьстагӀ вовшах маӀаш Ӏуьттуш бара уьш. ТӀаккха и цхьаъ гӀелбира вукхо маӀаш Ӏуьттуш. Пайхамар велавелира, къежира иза иштта. Цуьнга элира: «ما يضحكك يا رسول الله, хӀай Делан элча, хьо мича хӀуманах воьлу?» аьлла. «قال: عجبت لها». Пайхамар элира: «Тамаш бо ша царна. والذي نفسي بيده, сан са карахь долу АллахӀора дуй ма бу ша, ليقادن لها يوم القيامة». АллахӀ Дала чӀир оьцуьйтур ма ю хӀокху уьстагӀна, вукху уьстагӀна, маӀаш йоцург, маӀаш йолчунна. Къематдийнахь Дала эцунна маӀаш елла чӀир оьцуьйтур ма ю иза аьлла. То есть оццул а, Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Дала нийсо йийр йолуш ю къематдийнахь. Иштта пайхамара тамаш динчу хӀуманах ду цу Делан белхаш, эхартахь хир долу шена ялсамани, жоьжахати гинчу хенахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ламаз динчул тӀаьхьа минбар тӀе хьала а ваьлла, цо элира: «Баккъалла а суна Дала гайтина ялсамани а, жоьжахати а. ХӀинца санна и дика а, вон а шена гайтина ма дацара, гина ма дацара. لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا». Суна хуург шуна хаахьара, шу кӀезиг доьлур ма дара, дуккха доьлхур ма дара, аьлла, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург хӀун ду? Суна хӀинца санна дика а вон гина ма дацара бохуш дерг. То есть тахана санна дика хӀуманаш ялсаманехь шена гайтина ма дацара бохург ду иза. Вон хӀуманаш ялсамане чохь шена тахана санна гайтина ма дацара. То есть АллахӀ Дала кхин а дуккха а хӀуманаш гайтина пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманеца, жоьжахатеца доьзна долуш долу. Иштта пайхамар тамаш динчу хӀуманах ду: «ما رأيت مثل النار، ما رأيت مثل النار», элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Жоьжахати санна хӀума суна гина ма дац. نام هاربها. Мича хӀуманах тамаш ву пайхамар? Оццул ю и жоьжахати. Но и жоьжахатех возуш волу стаг вижина Ӏуьллуш ву. ولا مثل الجنة. Ялсаманех тамаш, ялсамане и санна дика хӀума гина ма дац шена. نام طالبها. Ялсамане лохуш верг вижина Ӏаш ву. Иза Ӏамал е бохург ду иза. То есть ма тамашийна болх бу-кх иза бах. Оццул долуш долу и йолу и жоьжахати. Цунах кӀелхьардовла гӀерта вай. ТӀаккха стаг вижина Ӏуьллуш, еш Ӏамал хӀума йоцуш. Иштта хьал ду. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, жуьгтичух тамаш бина. Цара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хеттарш деш, пайхамар хьаолуш, тӀаккха юха пайхамаре хаттар деш, пайхамар цаьрга дӀаолуш. Иза пайхамар, эцу жуьгтичо и хӀума бакъдеш, шадерг иштта дуй хууш. Ша и дӀадуьйцуш, и бакъдеш, юха тӀе а ца лоцу цара. Цунах тамаш бира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш бинчу хӀуманах дара лай къематдийнахь Делаца цо дийр долчу къамелах. Пайхамар цхьана дийнахь велакхежира. Цуьнга элира, пайхамар элира: «Шуна хаьий, ша хӀунда воьлуш ву иза, ша хӀунда воьлу?» аьлла. Цара элира: «АллахӀана а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх», аьлла. Пайхамар элира: «Ша воьлу-кх лайно Делаца дийр долчу къамелах». Стага эр ду: «Я АллахӀ, ахь со зуламах кӀелхьара ца ваьккхира?» эр лайно. «Ваьккхира», эр ду цу АллахӀ Дала цуьнга. ТӀаккха цу стага эр ду: «Шех тешалла везара шена», аьлла. Цу стага Дала эр ду цу стаге: «Кхачам бу-кх хьуна хьайн са хьуна тешалла дийр хилар, хьан куьйгаш, хьан когаш хьуна дуьхьал тешалла дийр ду». Иштта кхачам бу хьуна тоьшалла хиларра, дика Ӏамал еш, дика Ӏамал, вон Ӏамал дӀаязъеш долу маликаш. Цу стеган бат дӀакъовлар ю, цуьнан куьйгаш, когашка эр ду Дала: «انطقي», къамел де. ТӀаккха цу когаш, куьйгаш къамел дийр ду, цу стага йина йолу Ӏамал хьахаош. ТӀаккха и къамел дина даьлча, цуьнан дегӀ къамел дина даьлча, эр ду цу стаге юха, цуьнан мотт леба буьйлабелча: «بعدا لكن وسحقا», аьлла. Гена йолийла шу, хӀаллакьхуьлийла шу, меженаш, аьлла. «فعنكن كنت أناضل», со-м шуна тӀе хӀуттуш ма вара, аьлла. Меженаша ма-дарра тоьшалла ма дина. Эцу хӀуманах тамаш беш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира иза. Эцу стеган хьолах тамаш беш. И мел доккха, мел воккха жахӀил ву иза. Шена и хир юй хуушехь и жоьжахати, хӀетте а къийсалуш. ТӀаккха ТӀабарис дийцина Абу Муса ал-АшӀаригара: керста стаг я мунепакъ стаг хьавалийча, цунна Ӏамал гойтур ю Дала. Цо эр ду, ша йина яц и Ӏамал, Ӏа сийлалла лорра, шена тӀеяздина ю иза малико, ша йина йоцуш йолу, аьлла. Эс дийнахь, эс дийнахь, эс дийнахь Ӏамал ца йира ахь, эр ду цо. Цо эр ду, хӀан-хӀа, йина ма яц ша иза, аьлла. ТӀаккха АллахӀ Дала цунна куьйгаш, когаш дистхуьлуьйтур ду. дуьххьара цунна къамел дийриг аьтто варо ю. ТӀаккха АллахӀ Делан аяташ дийшира Абу Мусас: «اليوم نختم على أفواههم». Къематдийнахь, эцу дийнахь, хӀокху дийнахь, боху Дала, ша церан меттанаш тӀе, батош тӀе мухӀар тухур ду, то есть къамел далур дац. «وتكلمنا أيديهم», церан куьйгаш дийр ду къамел. «وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون». Церан когаш дийр ду тоьшалла цара дина долу хӀуманца. ТӀаккха оццул хьолехь а и керста стаг къовсавала гӀерташ ву-кх. Цунах тамаш беш велавелира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш беш хилла цхьаболу Дала кхоьллина болчу наха цхьадолу лелош долу хӀуманах. И тамаш бар цхьацца хенахь инкарло еш хилар ду. ТӀаккха цунна цо олуш долу дешнашца, пайхамар юьхь тӀе хьажарца хьан гучудолуш хилла иза. Цхьацца хенахь и цу хӀуманна реза волуш тамаш беш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшат дуьйцу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Табукера хьавеанчу хенахь, я Хайбарера, я Табукера, ша чӀогӀа цхьа мох белира боху, мох баьллачу чуьра хьалавоьллина уьш бой хӀума хьатеттира. Цигахь шен ловзош игрушкаш яра боху уьш, тайникаш хилла-кх цунна ловзош, уьш хьан гучуелира боху. Пайхамар элира боху: «ХӀара хӀун ю, Ӏайша?» аьлла. Ӏайшата: «Уьш сан бераш ду-кх», элира боху, шен йоӀарий бу уьш. Цу юккъехь говр а яра боху, шиъ тӀам болуш. Пайхамар элира: «ما هذا الذي أرى وسطهن؟» Царна юккъехь ерг хӀун ю аьлла. Ӏайшата боху: «Говр ю-кх иза», аьлла. Ткъа иза говран тӀехь ерг хӀун ю элира. Ӏайшата элира: «Ши тӀам бу-кх», аьлла. Ткъа пайхамар тамаш беш санна элира: «Ши тӀам бу, ши тӀам болуш говр ю-кх», аьлла. ТӀаккха Ӏайшата элира: «أما سمعت أن لسليمان خيلا لها أجنحة؟» Хьуна ца хеза Сулайман пайхамаран говр хилла, тӀаккха тӀемаш долуш аьлла. И цо аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велавелира цунна кхел гучуяллалц аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадисах далил лаьцна Ӏелам наха, в общем, чохь са долу хӀума, цунна сурт-кеп лело мегаш яц, исключение ю шариӀатехь берашна уьш мегаш хилар, ловзо мегаш хилар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хазачу агӀор тамаш бина хӀуманах ду Майсам олуш долу бер, и ловзуш Ӏаш долуш, хьаэцна тамар, иштта тамаран тӀедетталуш хилла иза, финикан тӀедетталуш, и дан а гӀерташ. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаелла и финик тӀе мотт хьоькхуш, цӀубеш иштта Ӏаш хилла. Пайхамар аьлла: «انظروا إلى حب الأنصار التمر». Хьажахь ма чӀогӀа еза-кх ансаршна и хурма аьлла. ТӀаккха эццахь пайхамар тамаш бина, иза оццул жима долуш долу бер аган чохь долу, шайн дайшкара и хурма езар, и по наследству цунна оццул чӀогӀа дехьа даьлла хилар. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш бинчу хӀуманах ду, Умму Хьабибо аьлла: «ХӀай Делан элча, шен йиша бинт Аби Суфьян и ялийхьа», аьлла. Пайхамар аьлла: «Баккъала и ялийта лууш ю хьо шега», аьлла. Ша элира: «ХӀаъ, ю», аьлла. Шен диканах шен йишиг дакъа лацийта лаьа шена. Пайхамар тамаш бина цигахь, цецваьлла. Баккъала иштта лаьа шу хьан ялийта аьлла. ХӀунда аьлча зударий дукха хьолехь ревность йолуш хуьлу. Делахь пайхамар элира: «إن ذلك لا يحل لي», аьлла. Шена мегаш дац иштта ялийта. Шена яло мегаш дац. ХӀунда аьлча шен йиша яло йиш йолуш яц цхьанна. Иштта пайхамар тамаш бинчу хӀуманах дара Барирата, цунна шен хӀусамда ца везара, цу хӀусамнана хӀара оццул чӀогӀа езара. И Баририн хӀусамда, иза лай хилла ву иза, МугӀийс олуш. ХӀара Барира а хилла, ну, хӀара маьрша яьккхина. ТӀаккха иза эцу шен хӀусамнанна тӀаьхьа уьдура и бӀаьргах ша а юхуш, и езаш. Пайхамар элира Ӏаббасе: «يا عباس، ألا تعجب من حب مغيث بريرة ومن بغض بريرة مغيثا؟» ХӀей, Ӏаббас, ма тамашийна хӀума ду иза, тамаш ца бохьу. МугӀийсан и шен хилла йолу хӀусамнана и Барират ма чӀогӀа а еза, Бариратан иза ма чӀогӀа а ца веза. Пайхамара элира Барирате, хьо цуьнга юхаехча, дика хир ма дара аьлла. Барират элира: «ХӀай Делан элча, хьо шена юха ву аьлла, омар дуй ахь деш дерг?» аьлла. Пайхамар элира: «Омар дац ша, делахь юкъа хӀуттуш ву ша, ходатайствовать олу-кх вай, шапаӀат дар. Иштта и деш ву-кх ша», аьлла. ТӀаккха элира Барират: «لا حاجة لي فيه», аьлла. ТӀаккха шен цхьа а хьашт дац цуьнга аьлла. ТӀаккха ца лаьа шена цуьнга юхаеха аьлла. Эццехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш бинчу хӀуманах ду. Иштта пайхамара тамаш бинчу хӀуманах ду. Стагга, хьекъал долуш, дуьззина волуш волу, хьекъал волуш волу стагга, гӀийла зудчо и цунна тӀехь толам ма боккху аьлла. Зударех хьекъална а, динна а кӀезиг болуш болу. Хьекъал, динна кӀезиг берг бохург ду кхузахь. Зударий чӀогӀа сиха бицлуш хилар хӀуманна иза а ду. Динна гӀийла бохург хӀун ду, то есть хьайба долу деношкахь цу хенахь цара ламаз ца дар, марха ца кхабар и бохург ду. Уьш санна, ладаме волуш волчу стеган хьекъал дӀахьуш гина ма дац шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. То есть зударш санна стеган хьекъал дӀахьуш гина ма дац шена боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оццул ладаме волуш волу стаг, серьёзный хьекъале волуш волу стаг, цунна хьекъал цу зударша дӀахьуш хилчи, кхечеран хьала вахьа хьур ду иза бохург санна ду иза. Цундела цхьаболу поэташ, хьарбой олуш хилла: «يصرعن ذا لب حتى لا حراك به، وهن أضعف خلق الله أركانا». Зударша стаг хьекъал чуьра воккхий, вожа во и стаг меттахвалар доцуш, таппа олий. То есть наповал вожийша санна, дӀавожа во цара, иза хьекъал дӀахьо цара. Уьш ша уггар гӀийла хӀума йолуш тӀехь Дала кхоьллина волчух. То есть слабый болчохь и зударий бохург ду-кх иза. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш беш хилла цхьадолу наха лелош долчу хӀуманах, масалан, там-мах бечу хенахь и махӀар совдаккхар, тӀаккха шаьш къе боллушехь и цуман, цунах цхьацца хен пайхамар тамаш беш хилла. Иштта нахана и даьхни дукха дезар, цунах тамаш беш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь Ӏаббас веанчу хенахь, Делан элчан деваша ву иза, Бахьрайнера бусулба наха хӀонца яьккхина даьхни хьадеана хан ю иза. Маьждиг чохь дӀасадаржийна хилла и даьхни, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, нахана дӀалуш. Ӏаббас ван вина, Делан элча, шена а ло аьлла и даьхни. Ша шех а выкуп йийр, Ӏакъилна а выкуп йийр ша аьлла. ХӀара Ӏаббас хьалаьцначу хенахь ду, Бадр гӀазотехь веана хилла хӀара, мушрик нах царна цара араваьккхина нуьцкъара хьавалийна. Цигахь плен лаьцна хилла иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша ваьлла дӀа ца вайтина иза. ХӀунда аьлча хьагучу суьртехь цаьрца хьавеана волан дела, выкуп шен ялайталц. ТӀаккха и даьхни деха веача, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, делла цунна и даьхни. ТӀаккха шена гӀо дехьа волуш хилла цо пайхамаре хьала а еш. Пайхамар ца до ша волуш хилла. Иштта шега низ хьаэцалуш дерг Ӏаббас хьаэцна, дӀавоьдучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа хьоьжура бу Ӏаббасана араваллалц. Цунах тамаш беш оццу даьхни адаман дезар, то есть дуккха хьаэцна араволуш хилла иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа хьоьжура бу цунна араваллалц. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вай адамийн муха ду, цхьа хӀума хилчи, кхин дезаш хьедала ду-кх вай. Тахана цхьа машена еза вайна, и бутт баьлла, ши бутт баьлла лело яьлчи, цхьа кхиниг еза вайна. Иштта, масалан, хӀусам, йоккханиг караеача, кхин йоккханиг еза хьуна, даьхни, масалан, оццул тоьар дара суна, и оццул далахьара бохуш лела нах. Йо, и кара ма деанахьа, и кара догӀуш цхьа хан, цхьа мур баьлчи, тӀаккха юха а волало стаг, делахь кхин а цхьа жима сов далахьара бохуш. Цхьа Ӏеба-кх адам ма хӀуманах. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى ثالثا». Аренаш юьззина, масалан, йоккха тогӀен чохь хилча, масалан, даьхни стаге шиъ долина, йоккха долина хилча церан даьхних хьара юьззина. «لابتغى ثالثا», кхоалгӀаниг езар ма яра цунна боху. «ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب». Адам тӀаьхьена, Адам ваӀ, цунна кийра бузор ма бац латтано бен боху ду иза. Иза адаман хӀума дукха еза боху ду иза. Иштта пайхамар тамаш беш цецволчу хӀуманах хилла, зударий мел чӀогӀа озалуш хилла Ӏумарах. ТӀаккха цхьана дийнахь пайхамар волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, зударий болуш баьхкина цхьа цунна доьхуш, хоьттуш, Ӏумарс пурба дийхира пайхамаре, ша чу вита аьлла, чу ваийта аьлла. То есть Ӏумар тӀенисвелла кхин цхьа хьалан. Уьш ша цхьа доьхуш болуш, цхьа аьзнаш айдеш болуш. Ӏумар ма-хаззехьа, хьаллилхира зударий. Хьаллилхина дӀалевчира уьш боху. Пайхамар Ӏумар пурба делира, Ӏумаран чу вала. Ӏумар чу веача, пайхамар воьлуш Ӏаш вара. Ӏумарс элира: «أضحك الله سنك يا رسول الله، بأبي أنت وأمي». АллахӀа самукъадоккхийла хьан, ай Делан элча, сан да а, нана ма хиндела ша хьуна. Иза хӀунда воьлу хьо аьлла цунна. Пайхамар элира: «عجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي». ХӀокхерах тамаш бо ша хӀокху зударшах. «لما سمعن صوتك تبادرن الحجاب». Хьан аз ма-хаззехьа, хьаллилхина сиха дӀалевчира уьш аьлла. Ӏумарс элира: «ХӀай Делан элча, хьо тӀех хьакъ ма вара уьш шайх озабала», аьлла. Цул тӀаьхьа зударшна тӀе а вирзина, элира Ӏумарс: «يا عدوات أنفسهن», аьлла. ХӀай шайн сина мостагӀий, аьлла. Сох озало шу, сох кхоьру шу, «ولم تهبن رسول الله عليه الصلاة», пайхамара оза а ца луш, аьлла. Цара дуьхьал жоп делира: «إنك أفظ وأغلظ», аьлла, «من رسول الله صلى الله عليه وسلم». Хьо тӀех шога ву хьо. Шога ву хьо, буьрса ву хьо, аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, вайн ма-хаъара, кӀеда-мерза хилла. Цундела аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «Уьш муха кхоьрур бацара хьох?» аьлча санна аьлла: «ما لقيك الشيطان سالكا فجا إلا سلك فجا غير فجك», аьлла. ШайтӀа цхьана некъахь догӀучу хенахь хьо дуьхьал кхетча, кхин некъ оьций ма доьду иза, аьлла. Ӏелам наха: «فإذا كان الشيطان يهابك فكيف لا يهبنك هؤلاء النسوة؟» ШайтӀа хьох кхоьруш, кхечу новкъа додуш хилча, уьш муха озалур бацара хьох, аьлла. Иштта кхин а шорта масалш ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна нагахь цецволуш хилар, тамаш беш хилар. И тамаш бар вай ма-аллара, цхьацца хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀуманна реза волуш тамаш беш хилла цо, цхьацца хенахь оьгӀазвоьдий тамаш бича санна иштта, я муха ду ахь олий, иштта олуш хилла, то есть цхьа бехк боккхуш санна, иштта хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тамаш беш. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.